If you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your... Dva pati F5. И здраво, дечки, тук е Мичо. Еве го новиот сериал на нашиот канал, поточно, може да се каже, нов сериал со Тончи де Геймер, поточно Зантради. Нешто не му беше, тоест имаше некои проблеми со акаунтот и мораше Зантради. Така, Антонио? Да, поздрав. И денеска има, еве, направивме на куќа, колку време да не тепавме, се што ќе правиме. Сега да ја допреме куќата, ти собира тие Dark Oak Woods, таму се неги. Добро. И јас ќе дам да мајнам, да најдеме Iron Diamonds. Добро. Значи, чекај, ја оставам. Тук ќе почнем со мајн. Сеја, можеме IP во дескрипција да ви оставиме и да ни се придружите слободно. Денес имаше глобал рестарт, затоа серверот е празен. Кој сака може да се придружи, да снимаме заедно и така. Брат, лак има. Не, кај тебе нешто лагало, излеа од фрапс. Види го. Види. Дали имаме... Па, тоа е камон ги се. Брат, едно. Шо? Добро, ништо. Не, вайрон. Мораме си направим армор. Имаше неколку чести. Најдов 8 орс. А да правиме друга куќа или не, бе? Не, оваа ќе довршиме, треба крова да одовршиме. Ако да собереме прво Iron Diamonds, такви работи, ќе почнеме да оправиме истиот замок кој го имавме предходно. Не знам. 15 минути. А може и много е. 15 минути... 100 гига. Колко? Не, брат, стварно толку зима в Робсот. Те про зомби? Уште малку се купува што скими отиде. Ај крафни ми нов. А кај си? Ке дојам, ке си взеам. Или почекај ве најдов даймондс. Добро, супер. Имам 4 диаманти. Чекај, да, 4. А, пајак, ке и спайдер. Излед, тука има кей спайдер спаунер. Брат, слушам дека Майнкрафт има крај. Има, бе. Не си знаел? Не. Ендер драгон кој ќе го беше. Да, бе, да, тоа змеот. Да. Се зачуди, вжиме се. Брат, изле има спаунер тука за кей спайдер, 7 тон има. Да, еве го најдов. Се надеваме, брате, като тоа ниво ќе стигнеме, да побиеме. Па, би требало да снимаме до тоаш. Здрави. Брат, си ли губи, вижими се. Како тоа си изгуби? Братки, му тепаат кей спайдерс.
Дека нямам армор. Еве голд. Не може. Шо? Доски нямам. Еве доски. Да направам стикс да го затворам. Спонерот. Не ме добива, брат, си изгубил. Па иди в хоум. Е, не, добре. Ева, ако може ти направим око. Сплав да се знае. Ја идам да најдам уште дијаманти или айрон. Брат, до сега колко имаш? 4. Добро. Ако можеш обсидиан взема. Ако имаш, да напреш дајмон. Ако најдам обсидиан, или па лава ако најдам. Ке взем, имам кофи, гелсев от чест кофи. Ке напуниме вода и со него се прави обсидиан. Лава и вода, кои ги споеш. Неам копачиш. Сега ке дадам јас кујето. Ти крафни ми пикекс. Брат, я съм в фекшен? Да. Защо? А не ми покажа ли да съм. Пиши ко се трата F, празно место F. Не. Шо ти има? Ако брам лесно... Не. Да умреш. Окей, спайдер. Иди спричам са, не треба. Айрон да си направам пикейкс. За не доаѓам до горе. Едно срце! И ся, иди е в хум. Там да си сварите? Брат! Нямам фикшен белут. Како бе? Екен вите мичу. Како не си бе? Is already member. Чекай, F home. Немам F home ставено. Горе. Ти знаеш кај се работите точно? Нема ни тъпла бе брат. Да бе да. Сега кидам ја добре. Ке ставаме в хоума. Еве искачу много реда. Еве лава најдов. Добро брат, дай однеси ме дома. Еве идам нагоре сега чу.
Како умрот скелетон? Дали е ноки надвор? Да. Едно срце ми остае. И... што стрелата? По-бързо да изкоча. Дай, брат, тая ова епизод нищо не направих. Май е по-бързо, по-бързо, по-бързо. Изкачам, ще да правя. Копам. Най-бързо, що може. И сега кажи дека се загубя. Не. Кой? Никой добро, брат, айде. Е, копам. А, исто така сега ме давахме голям поздрав до... Иван. Иван. Има, имаше некои лоши коментари спрема него и, и спрема Рикс, Иван, много хи. Добре, да не почнеме. Айде, дуа Евхом. Така ли Антонио бе? Да, той е голем хейтер. Цело време само дислайкови става. На сите видеа само той става дислайкови. И на GP, и на Рикс. На сите. И на Зик, тие тамо. Айде, дойде Евхом. Евхом. А кай тут е по тебе шкелетонот? Имам, брат, го едно сплав направив там. Чекай. Е, тука два скелетона. Иди ти. Вам? Да, дуй со мене. Хран. Дай храна, чекай, бе. Дуй имам јас. Ама кай имаш направо, најде? Брат, храна. Јас имам ка ти давам. Не сакам ти да ми дадеш. Ајде бе брзо киче на работите, еве. Ако исчезна са твоите, прости се. Абе. Ајде бе. Идам. Ајде бе ти храна. Ајде бе, зајба, ајде. Ајде. Хай имаш направо, найде, брзо. Трябвахме да спиевме, бе. От тебе. Право, найди работата, умираме да спиеме. Я бе тук. Е, гледаш ова? Се движев. Чекай ми за сцка. Много. И? И брат, и тука скелетон е бум бум ми направи. Па каде тука? Добро брат, заеби. Па каде бе, заебам? Па немав ме в хом бе да тебам. А? Па немав ме в хом, чекай. Тука мислам дека беше. Оф леле. Защо сега ще правят епизода ми е? Добро, нема везе. Първа као първа, немаме нищо свари, това е. Чекай наук. Пази крипер. Не бага уста. Пази още един. Глеса, ти точно в криперот идеш. Ще е най-интересно. Охо. Сега кажа, кажа дека сварите ги изгубивме. Стигнахме до кутията. Добро, брат, ай зае, бе. Айде, брат, айде, дай, имаме ствари. А, шо имаше, шо имаше тебе? Дърва. И... некои кол тамо и торчеви и секери. Не потребно. Еви, майката. След по ни вкидам. Сега как ја направим?
Даски имаш? Еве най-добро чест. Направи ти скали от това темното дърво. Добре. Айрон фърлиф. Нямаме тук фурен стояно. Ей, крипер, цяла куча ни е рокна. Абе! Дай бе, брат, не ми забавай. Можем да ти го замислям за лицата, когато гледам видеото и ке се смеям. Поправи го ти това там, каже фали. Ето как е направен. Не бе. Долно са 27. Шо? Скалички. Не. Па колко сакаш? 1 тон. Нямам коментар. Хайде бе, брат, хайде! Шо ти е бе? Не, па, хайде бе, брат! Ти имам тоя главата. Ти имам тоя шиптел. Хайде бе! Чекай, брат! О, лази. Оф. Папа, я... Виж, лав съм. Чекай, сега взимам секири. Цяла мапа, я сечам... Абе... Ти шуваш едно време. Тама, не има. Имам храна. Шо преш, бе? Идам я да майнам. Ти прей. Треба армор. Още да направим. Чекай. Къде са най-та? Къде беше той спонерът? Шупа, чека кутия бе, брат. Та шуба беше. Къде... Супер е, бе. Какво беше? Три... И тука е. Вакра беше. Добро. Айде. Сега, брат, ти направим слаб... Ова, ако сплавови, знаеш. Абе, ти право доправя кукия, да после ще сакаш прави. Доправяме, не се си прави. Кровът. Немаме кров, сакаш да кажеш. А я, защо ти викам цяло време? Цяла епизода? Ей, брат, има едно три кейв спайдер спонери. Ки умрам. Умрев. Изгубив 4 диаманти. Мичо. Браво. Найдо диаманти. Имам 10 диаманти. Добър, сега ќе почнем. Ако ќе вземам цял инвентор и ќе напълвам с дърва и убалко ќе направиме. Колко снимам? Колко има, добра? Добре, снимай, пети. После ти ќе го аплодираш, нема е. Па добро, но мен ќе ми се има интернет. Па не да джаве сборам, тега ти ќе го аплодираш. Добро. Само ќе доправиме кукјата и се враќаме веднаш. И добро дојавте, дечки, назад кај Мичо Паневскиот чанел. Добро. Е, за сега колко собравме? 6, 4,
Можем да направим някаква кукичка. Така кукичка или кровът да го направим? Кровът. А що трябва? Добре, всеки видим, че ще трябва. Значи вам ке биде. Имам. Къй имам около 30 и нещо диамант, 35. Това за сега е доволно. 36. Що напред, бе? Добре. Нека и продължим, аз си майнам. Глобал рестарт, че има събрат фулде. Доволно се мислам. Морам да си крафтнам друг пикейкс. Много внатре ми е темно. Къде внатре? Ако можеш, вземи какво? Кухя. Како, брат, ова... Не знам да го правя. Чеки, пробвам. От... Ага. Сега да не дам още 3-4 диамантиките. Трябват 4... Не трябват 52 диаманти. Я имам 36. Браво, Антонио. Тончите геймер. Ке ви биде линк от него чанел и той наскоро ке почне да снима само Майнкрафт или некои добри игрици, каже Антонио. Да. Я ке почна много добри сериали да снимам. Може Far Cry 3, Снайпер Гост Варио двойче. За сега... Така, завършиме овој серија. Ей, брат, я со... А шо? Со бели и прајав такви. Не со црни. Па добро, да? Па само и мене ми лагира, дори ми изема енергия. Три со сум диаманти. Абе, Антонио, шо напри? Колко са диаманти? Още 10 диаманти, ми треба за 2 фул диамантара мора да направим. Добро. Джаби само ние сме на серверов. Па добро, брат, Global Restart имаш. Денес напиша Owner-а дека е пуштен. Ако се вика... Голдкрафт. Голдкрафт. Знаеш дека повеќе имам даймондс от колко айрон? Добро. Еве. Sweet Candy. Сервер. Sweet Candy. Ой, сега. Ето тук се забава, али добре. 25 диаманти. Добро. О, 44, бе. Нещо ми се багна. Или, дечки, ова све беше... Ай, дай дой дома. Сега чекай.
Готов ли прикинуваш с внимание? Во вторат епизод очекувайте по-добро нещо, по-яко, няма да има толкова багови, такви срания, що се вика. Няма да се бъркаме. Айде, Антонио, той е тук. Чекам да наемам се 4 диаманти. Как ги наеш, бе, да ти ги наеш? Global Restart. Ypsilon на 12 на 11. Цело време... Много ми е гадно, ако е много темно. Постави торчи. Ебе, ставам. Мъжалата ни се куча щат. По-светло да не биде. Аз съм сега под кухията. Ми покажа тук. Клеем от къщния. Само пази да не... Пробушиш. Не можем, висок съм, доле съм, мислам, дълъг много. F home. Добре. Таман. Може лакът да направим. Имам един стак диаманти. Стак? Да. Kill them. Kill him. Айде да имам малко. Моего. Дай ми ги диамантите, да ми покажам. Да не лажеш. Еве ти армор. Напри там. Чека да крафнам армор право. Невероятно, за прот епизода имаме фул даймонд армор и не може някои свордови. Имаме за сворд? Да. Добро. Няма към друг ще. Взимай тоа шофърлом, няма место инвентори. Добре. Нека ми се направи хилмет. Ето. Аз съм фул даймонд армор. Сега и теба ти направо. Абе. Браво, Антонио. Шо? Еве, Sweet Candy was slain by zombie. Шо и да е? Дойди вамо, няма место инвентори, да не ги изчисти клин... Лак клинър, че. Дай. Браво, Антонио. Тончи да геймер. Айде, дай още е право. Това, и шо ти трябва още хелмет? Хелмет, за главата. Еве ти. Еве. Невероятно за първата епизода. Се надявам дека ви се допаѓаше. Допаѓаше. Добро, допаѓаше со Тончи the Gamer на Goldcraft, така беше? Да. Еве те Сворд. Шо съм за стъпаме, мамо? Добро. Сега гледаме во вторат епизода. За днес беше толку... Кошо, сега може да видите. Добро, да се одевуваме. Чао!